talk to Jesus. Let him know how much you love him. Fall in love with him. Please, everyone walking around, I want you to be one place. Por favor. When the Spirit of God comes like this, God is very purpose. Esta por propósito. To every one of you. Pa cada de vos. And I sit in this place today. Está malo, enfermo de casa que awe. I believe with all my heart. Me está querendo conter mi coração. And he's here this morning. Que está aqui na nave mainta. To heal you. Passanabu. To heal you. Passanabu. To heal you. Passanabu. Raise up your hand before him. Ah, só posso mais um dilante. Espera cá. Espírito de Deus. Have your will this morning. Let his sick be healed this morning. Let the bound be loose this morning. Let your breast go free this morning. Let the broken heart be healed. Let your presence, Holy Spirit.
sanando. Let it touch every life. La que toca cada vida. Every life. Cada vida. La que no entra, por favor. Every life. Tu vida. Spirit of God. Espíritu de Dios. Nosta pertenecendo a Abo. You bought us with your blood. Pa compra nos com vos sangue. You promised never to leave us. Pa primitivo nunca vou calar nos no so. So é tua pria cara. Vou dar pisa camina de dois ou três, está dormir junto. É, you are. Em não botar. É, you are. Em não botar presente. E não está presente. You pay the price. Pa pague preço. Holy Spirit. Espírito Santo. Feed your people this morning. Llena o pueblo e mainta. Heal the broken heart this morning. Cura e sana tu restante de coração quebra. Encourage and discourage this morning. Dona coragem nesse nanca perde coragem. Gloria. Feel this place that never before. Lugar que nunca ele de may charge every sickness. Believe in what God. Right now. In the name of Jesus. Jesus. By the blood of Jesus.